Esto es Cumpliendo Retos de Papi Garena parte 2. El día de hoy es un reto especial en el cual tenemos que jugar unas partidas con la sensibilidad en cero. Este reto está muy difícil, pero antes de dejarles los clips, necesitamos dejar toda la sensibilidad a cero, aprovechando que mi celular es gama alta y una sensibilidad alta. Ahora sí vamos a reventar esas cabezas. Comenta si quieres que haga salas por premios. Hola, bro. Uno. Dos. Chicos, la verdad, este reto está muy difícil porque no se sube la mira. El enemigo me quiso ratonera con esa habilidad y lo mandamos pa'l labi. En esta ronda, estaría jugando más seguro ya que el enemigo me puede dejar quieto con su habilidad. El enemigo está efequeando, así que lo mataremos. Me salió ratita este jugador. Pero yo pienso más que él. Y un todo amarillo para que respete. Esperando que Arma elige este jugador. Excelente, 2 tiros para quemarle ese pecho. A este jugador le encanta correr y escapar. Otra vez esta habilidad fastidiosa. Bueno, al menos me saco una ronda y se pone tóxico aunque va perdiendo. En esta ronda me saco los poderes del manco y logro matarlo de todo rojo. Eso fue una muestra de mi 1% de mi poder. Menos mal de amarillos, porque Garena me banea. Este jugador se activaría algo con el cual logra darme ese tiro. Me confié demasiado.